Nyob zoo cov phooj ywg, peb tuaj ua zog de kaj fes rau nyab laj de kaj fes tau ntau npaum li no tiag na. Tau ntau tshaj plaws li. De de npaum no twb yuav luag tuag tab sis leej nyuam qhuav loj caum xwb na. Tam txeeb lub neej ua maj xu zog ces li no xwb os cov phooj ywg. Neeg txom nyem ces tuaj xuav zog ces ua li no xwb os. Npaum li no peb 10 leej de peb hnub tau npaum no diam na. Tau npaum no diam tab sis ib leeg loj caum xwb. Tu siab nrho rov qab mus tsev lawm xwb os, tsis de li lawm. Kaj tsis zoo li, de ib hnub nyuam qhuav loj 11 hnab tej ko xwb. Tsis xav de li, tag kis ces yuav mus tsev lawm xwb os cov phooj ywg. Nej saib, lawv cov kaj fes zoo li no xwb ne cov phooj ywg na. Yog cov pom dua lawm ces yeej paub, tab sis tsis pom ces nej saib na, nej xav paub kaj ces yog li no xwb.